Sbaglia il numero 1, Asia Spaziano, 1. E punto. Punto numero 18, 17. Castellotto ancora, ferma tutto. 21, 20. C'è punto per Casaluce. 3-1 il parziale. C'è qua il punto. Lei, ancora lei. Pezzi, 21. Ma con un punto blocca tutto Pezzi. Finisce 25-11 il terzo. Ancora un punto per